Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam kicau mania. Hari ini kita akan menuju apiari mini kita yang menunjukkan kesederhanaan apiari mini kita. Nah, ini adalah apiari mini saya ya teman-teman ya. Buat teman-teman ingin membuat ya seperti ini teman-teman, yang sederhana aja teman-teman. Apiari mini kita ya teman-teman, tidak terlalu mewah. Apiari ini apiari tidak mewah ya teman-teman. Yang penting kita bisa ternak murai batu teman-teman. Nah ini teman-teman, kita coba lihat pintunya teman-teman. Nah, kita dan coba juga lihat isi dalamnya, sekalian kita kasih makan teman-teman ya. Nah ini teman-teman, apiari mini kita teman-teman ya, sederhana sekali teman-teman. Itu ada 1, 2, 3, 4 kandang ya teman-teman dalamnya ya. Nah di sini kita ada di dalam kandang ternak ya teman-teman, sekalian tadi ya teman-teman ya, sekalian melihat apiari mini kita ya teman-teman ya. Nah di sini kita sudah mengasih pakan teman-teman dengan pakanan jangkrik yang rutin ya teman-teman ya. So kita coba untuk mendatangkan murainya terlebih dahulu untuk memakan jangkrik teman. Coba kita lihat sampai selesai.